Hello guys, kaisa update message maran sinai tamang ka video nogui belai no bokha dukhu nangka tamang ka tabukhe o sanjana ni bini mama song borok ni garden ta joto ta borok jukta tamang ka borok hino borok se rang chau omo hai malek he bong omo hai norok video nuk khana tamang ka ang sakai sanai o sanjana ni bini garden sungcha asuk rang kubang nuguita rangni lubung khaborok tamong ke jini rugi omo hai dalya phono tongsitung chung nailia chung nogo tui phaikana borok nailia bono borok rangni silup haino borok phuisi muktri thayana o Bangalore ro o Mumbai thangoi o rang no chanani ta o rugi no borok rugi hinlia rangni lupsi hinang opti rongna tamuna asuke bukha dukhurna nangbana dara pohor bishal chungbo busuk bukha dukhu nangjakhana tabo ongkai helep je khailia bong borok omo hamoni sawai narok bukha dukhu nangjagoi soboko bukha dukhu nangyangna ba suk tipra sorok asuk tipra rajyo joto pongbaikha tabong to social media ni din isanu khangke omo kok hamyangke baire nang sinai belai no lasima sinja khai rwkha sanjana no helep khayo khaya dara pohor chong bishal chongno omo hai borok hingke ang sanai sanjana ni garden sungno norok tamongke rangni lupni bagui norok o sanjana no rugi bo nailia omo hayom tamo hini sawo norok rangni silup o rang lup ungkha norok rugi no rugi sinlia oboni bagui no tabuk sailap kori suka obono tabuk ni dino je sukmano helep khaidi tai khasiya borok khasiya bai no thingnai tabo hingka rang saga dita mankhana bala 14-15 lakh rok bosorok thanani 5-6 lakh sakda thangka thangya chasi dita tabo khe dilino mangso rok tokhan rok rugui chadi baji khi chadi pharani chadi o rang bai boi ajiri khabla boi asuk tipra sarok busuk tongthotok chathotok ke asuk kharok jagoi sanjana devon mano lasima hiya kirima hiya para bazar kogoi rang rwlaikha bono helep khaiti haikie buina asuk helep je khayako butsuk rang kaithangka haino 14-15 lakh kirima singcha obono borok sanjana ni garden song asuk rang ungya kho borok thuisi muktri thani asuk rang kabang mani borok obono phunui phaika borok omo hai phacha tui phaika o rang no chanani bagui obono buini bukha bisingni khobor saimaya tamo wnglaikha bisingo ai hinoi ano bota jolidi obo joto social media pungkha angbo o video nokha omo hai o video nogui no sawo obo tui hingke omo hai khnamani kok hingke rangni lup rang chanani bagui dara pohor chungno मान समान तो बायरखा मारखे त्रिपुरा राज्यनि borok bai borok sirangni lubungsi hingke omo hai hingke dara pohor chung sirangni lubungsi borok sirang chasiu borok samante hingke soboko jolya tongna bana obono yaphangni simi busuk thak borok se rang basukon aji rumano helep khai rumano bormo phasni simi naioi video kisamisa ruoi Facebook rogo social media pungoi helep khai omo hai hini sawoi boibo helep khaika asukono rang kai thangka boi helep khaioi
borok saya borok naya hingga borok sung norok lang mana ba borok sawai se asung no joto na hambai obutu hingga belai no saya kalayo omo hai salai marok hingga hambai bokha dukhorok ta nang badi nangke common ke sade